Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon-ai channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along. Lapen nelimen ke kadokave ta chinilo, nelimen ke Avinash Teron. Lapen non kelang bom nanglitum la Karbi Teach 2.0 YouTube channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum la ke-er pen subscribe pu tokdui, laso adim nanglitum berpondet non, lapen adunghet bell arjan ta dui, dak ke nanglitum berpondet non. Lapen hala all pu dui, all pu ketok adim ako dak ta nanglitum berthudet non. Lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek a-video le upload sitame nanglitum a-mobile along YouTube ahin pen notification nangle daprangji aphanlo, mate nanglitum video kelang long daprangji aphanlo. Lapen pini a-video aphuthak le chethan ponlonang. Non malom ke Android a-phone abangke kadokave ta otlo, lapen laso aphuthak abangke penang an abangphutum chini pu tahailo, lapen penang an abangphu abangphitum abang chininedet ta dodolang. Lasi especially la kachinine atum abang nanglitum aphan choningri iklo, video kecheng pen kejut an kelang aphansi. Lasi Android mobile abangke kadokave arideng ta do sitame laso Android mobile arlo emergency a-setting abang nanglitum chini porlone chinine labang neli ta puthekthedetlo. Sitame isi dak setting arlo do, emergency SOS pu do, laso aphuthak abangsi pini neli video bonailo. Especially laso video abangke la arloso pimar atum aphansi selam pilo video abangke, lapen choningri iklo la arloso ili, ingsi atum, ini atum latum aphan kelang aphansi. Athema non malom atomon abangke hainodak lapen arni ta la-an meme non adin kai abang. Lasi nanglitum laso setting on lote kopi aphan ma lapen pi a-setting ma labang nanglitum details abangke la video arlosi nanglitum thek ponlongpo. Aphrangsi intro lang iknon, intro langdet pen le video cheng ponpilonang, tangte intro lang iknon. Ikpo. Aphrangsi la kadokave a-mobile along la setting option abang dui, la setting adim nanglitum ber iknon. Setting adim ber ikdet pen lapu athak lapu doi ponnon, athak doidet, doi pon chet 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 non nanglitum mobile along dui ke password and security pu dui. La password and security. Lake kadokave ta chini. Lapen kadokave aphan ta choningrilo, video kecheng pen kejut an kelang thori aphansi choningri iklo. Athema laso video nanglitum kelang pen mantune ke nanglitum kam nangsot titi ta dui. Lapen password and security adim berdet pen aphi nanglitum athengno lason password security dak nanglitum le password screen lock lapen face lock lahai hui nanglitum kebi adim dui. Lapen dak isi option theklongji, SOS call pu theklongji. SOS call, dak 1 minute neli nangpaklang ikpo. La emergency SOS call pu theklongji, la off si dolang. Dak ber iknon nanglitum. Lapen ladak ke nanglitum theklong ikpo. Dak la tools abangke dak chedodetdet si thanglam avelo. Lapen nanglitum theklongji la emergency SOS pu theklongji. Laso emergency SOS abangke nanglitum la lock, power button pu dodo, laso adim nanglitum batai hini batai thom berlo pulote automatic nanglitum emergency nane le son, emergency accident do lapen kaprek kaprek ason jon, especially la arloso osomar atum, latum aphan, lasi komat mane kachongthuidun lason dodoi. Laso nanglitum emergency la power button alongsi nanglitum berlo pulote three times kalite five times ar berlo pulote automatic nanglitum call mate SMS abang dam ikpo. Nanglitum la call SMS kedam ik a-number abangke nanglitum dak pen create nangpo mate bi pon nangpo. Lasi aphrangsi nanglitum dak pen on ponnon. On det pen ason pop up vangji nanglitum athengno emergency SOS need at least one emergency contact number to work normally. Lasi nanglitum dak pen add non. Ke-add ponji adim, nanglitum dak pen select pon nangpo. Komat number si nanglitum add ponji ma. Dak pen nang-an a-number dui. Lasi nanglitum emergency hem anumber epai epo mate e-ik atum anumber sitame chok lapen jirpo jirpi anumber le atum ta chok. Dak nanglitum kachingkinai mate close nai ke laso number nanglitum dak pen add ponnon. Neli dak example aphan neli ta dak number abang bi-ikpo. Dak neli number abang do ma chongvai loklang. Neli dak isi number add ponlo. Lapen nanglitum ta thekpon longpo. Dak number nanglitum theklongji, neli add ponlo number abang neli nangpaklang ponpedetlo. Sitame nanglitum la aber theklongji, attention, do not forget to tell these people, then they are your emergency contact now. Thus, they will be able to help you faster in case of emergency. Lasi ladak ketok dolo, lasi halaso amonit pen mate abangphu, komat abangphu abangphi anumber si nanglitum add-ji ma, laso abangphu abangphi amonit pen nanglitum chingki pamenon. Chingki pame pen le nanglitum add non, lalo pulote mo non phit mane SMS lele mate phone lele ta adhok atum receive sedet titi dodo. Lasi SMS phone mane lason damlo pulote kelangverlo jo. Laso abangphu abangphi atum aphan anumber le nanglitum dak add ponnon. Mo aphi kesung ahut nangpejokdun thekji abang jo. Lapen non nanglitum la aber ketok dei, send now pu dei, dak aber ketok, la send now along ber-iknon. Lapen send now along berdet pen aphi dak send-etlo, lasi SMS send-etlo hadak. Lapen nanglitum ako lason thakthak number jongsi add ponlang pulote nanglitum dak pen add ponme, la edit lapen la aber theklongji nanglitum. Edit lapen dak add pu theklongji, lason thakthak si nanglitum ako dak pen nanglitum komat number si add thulang ma, dak hini kethom an nanglitum number add melo. Add det pen dak abang laso akam abang success lo. Lapen laso number aphan ako nanglitum dak pen edit thulang pulote dak pen ta thanpot thanpet ta chok. Lapen edit tangthailo pulote nanglitum la thak theklongji, right asin, laso adim ber-iknon, lapen dak pen back iknon nanglitum. Dak pen back iknon, lapen nanglitum theklongji la emergency SOS abang dak chingpu-etlo mate emergency contact dak add-etlo, lasi nanglitum mo non phit pini kasiksak nangji jongsi emergency do pulote nanglitum la power button along mate la switch off on adim nanglitum batai pho berlote SMS ta dampo lapen call sita dampo. Halaso abangphi abangphu, komat abangphu abangphi number si ke-add ma, laso abangphu abangphi number along. Lasi nanglitum laso video kechengsi a-video abang nanglitum chinipo kelang pen mate asapso helpful do ta haipo. Lasi nanglitum la emergency laso SOS number nanglitum add thekthe pulote neliphan WhatsApp along nang contact iknon, neli hadak ta nangthan pon-ikpo. Lapen lason son video kelang longbom aphan nanglitum Karbi Teach YouTube channel abang nanglitum subscribe iknon. Lapen video ta nanglitum ko-an ma share un share iktha, nanglitum le chini puvoiphit sitame kachinine abangphu abangphi atum pini an kedolang. Lasi alanglitum ta pachini nang pura laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon. Lapen non kelangbom madu le la Karbi Teach 2.0 along sita, YouTube channel along sita kimi lang pulote nanglitum ta subscribe iknon. Mo nanglitum aphanta important important a-video do tahai, lasi pini a-video along mo la-anchotlo. Kadokave ta kardom.